o le tatou polokalame masani o le uati, o le uluai uati nei o lenei tausaga fou 2025, Keeping a Watch. O le uluai uati o lenei tausaga o le polokalame e faatalanoaina ai mataupu lagalaga i o tatou vaifanua, current events. Ia, o le matou laulau la lenei afiafi, susuga i le faafeagaiga a Reverend Savea Kilika Mesaeli, ia, aemaise foi le fetalaiga ia Matagi le Sa Lani Alo. Ia, faatalofa ane alii ia Samoa la e faafofoga mai i le tatou polokalame. Ia, le ava tele ma le faaaloalo e faatalofa atu ai i le paia o si o tatou atunuu ua mafai foi ona maua mai e tatou faasalalauga i lenei afiafi aemaise o lenei polokalame o le uati. Ia, viia le Alii, faafetai i Lona alofa ma Lona agalelei ua mafai foi ona tatou aulia mai lenei Aso Sa muamua o lenei tausaga. Ia, la tatou savalia foi i se savaliga umi, ia tatou faamoemoe lava i le agaga o le Alii, taitaia le tatou folauga i lenei tausaga. Malie. Ia, Matagi? Ia, faafeiloai atu Samoa, na ua saunoa le susuga i le faafeagaiga e upu faafeiloai atu i lenei vaega o le afiafi i le tatou uluai uati mo lenei tausaga 2025. Ua lea ua tatou i luma o nuu, a le o tua o nuu. Ua lea ua tatou talanoa i le uati. Ia, e tele lava nai mataupu fou o lo o faapea ona tupu i o tatou vaifanua. Ia, o se tasi o mataupu, ia, o a taeao o le aso Lua, le aso 7, e tapunia ai finagalo faaalia, submissions. Ia, aua foi le finauina o le treaty foi lea o Waitangi, lea na faatu mai e le, e le Act, lea na pasia le first reading, ia ua tatou, tatou poto uma ai mea nei, talu mai le tatou mau. Ia, o lo o manaomia la e nai uso, ia, Māori, ia tatou lagolago. E lea la ua, ua uma au. Ae a oe Rev, ua ave lau submission. Faamalulu atu i faafofogaaga a le tatou atunuu. E le i alu lava sou mafaufau i le vaega lena. I, i. Ia pau lava le mea o le tatalo. Tatalo, ia tatalo la te galuega e fai. I. Manaia, manaia. Ae a Matagi? Ia, mo le silafia o le aso ananafi sa... Oi, lei, tala atu ananafi. I. Sa fai lau submission. I. E i le link na... I. Tai pei o le tatou link lena i ai Lena mo le... Ia, o le tatou mau. O le manaia, o le website. Tusa o le website atoa e faatatau. A pau o le mea, ia, faigofie ia. Se i oma sue ane na tuu lea i luga Tuu atu lea i luga o le tatou Facebook. Tatou page. Ia, talosagaina mai e uso Māori. Ia, le so tatou leo, so tatou fesoasoani. Ia, aua e pei ona malie ai foi nisi o saunoaga o tama a le atunuu, pei o le afioga ia Honourable Aupito. Ia, afaina Māori, ua afaina foi tatou. Ia, tulou lau faafofogaaga Samoa. Ia, aemaise lava pe a matau atu le alu a le Malo le alu ai nei. Na tulai mai lava le Malo ia Oketopa 2023. Ia, o amata ona tapuni ia ia auaunaga foi e faapitoa mo Māori ma Pasifika. Pasifika. E fai mai latou e faailogalanu. Fai mai e tatau ona aiā faatasi uma tagata i mea uma. Aua ne i i ai ni fua faatatau mo Māori ma Pasifika, ia ma i latou vaivai tamaoaiga ia ma tulaga faapena. Ia, o lea la ua oo mai i le vaega lea ua fesiligia le fuafuaga pei foi ona silafia ai le tulaga foi o tagata Māori i totonu o Niu Sila. O i latou vaavaalua ma le Crown ma le tupu o Peretania pei ona i ai Niu Sila. Ia, o laua na lea na saini lima, lea la e mafua ai le treaty. I le treaty. Ia, o lea la e, e ua lagaina mai le Malo fou e toe iloilo le faatinoina foi lea o mataupu foi na e o tagi a itumalo Māori e faatatau i le afaina o latou i aga faakolone ia ma tulaga faapena. Lea la e toe iloiloina ai how the government carries out the process, le faatinoina o vaega la. Ia, e pole la Māori. O le iloilo lava lea e toe tapuni atu ai. Ae a fua foi la i ai pe a tagatagai i ai le tumu o falepuipui Māori, ia ua tau feoloolo. Ae a silasila i ai, ia o le mafuaaga lena. O le faafalepuipui atu a la e le o malamalama la tagata i tulaga faapena. Ia ma isi lava vaega, vaega pei o housing, ia o le gagana, ia o le soifuaga faipea, ia afaina loa Māori, ia e mafai ona afaina foi tatou. Ia afai la sau finagalo e lagolago ai, ia aua ne i taliaina lea pili, aua ne i, aua o le pili lea e fai mai e toe iloilo ai principles o le treaty. Tulaga la, O le mea la lena la e fefe ai Maori. O ai e i ai le, le, le aiatatau e iloilo ai. Iloilo ai. Ah, ia. Ma tulaga faapena. Afai o lea ua i ai ia pulega faa-Maori, ah, lea ua uma ona fua ua leva. Ah, lea ua tulai mai ia, ia, se a la le mea lea ua toe aia atu ai ia. Ia, ou te fai atu foi o le Act Party o se tamai pati ia a lea, a, a lea, ae fika foi i ai i le, i le background o lea pati, o palagi ai ae. A, pe foliga foi o se faailoga lanu lou gutu ma le afi. Ia, a o se fuafuaga na pe a silasila i ai. A. Ae pei ua, o le, o le fua lea o le, lea ua aliali mai, le faigata o le faatulagaina o le faigamalo, le coalition. A, aua e pei ona e saunoa, tamai pati, a o le tele o le, o le aia lea ua, o le leo lea ua aumai i totonu o le ona o le coalition lea. O le faamalieina, a, o le, o le latou mafutaga lea, o le faletolu lea e fautua mai ai le, le, le Malo, a, lea e fau mai ai le Malo. Ia lea e i ai le tulaga lea. Ia, o le mafuaaga lena. Manaia. Aua ae pei lava la e power atu ia le tatou pili lea na fai nei aua o le green e le gata o lea e laitiiti. A o le itu agavale lea e i ai, e le o le itu o le Malo. E le o le Malo. Ae pei la e tele atu lona lona aafiaga lea ua uma ai ua fulisia uma i ai. Ia pei la e manaia foi la le faamoemoe lea, ae o lea e pei e foliga mai e ono malo ona o la e le i tua o le Malo. Pe a oo lava ina fai vae. Ioe, o lea ua pasia le faitauga muamua. A, lea na mafua ai le haka foi lea a le teine lea na i totonu o le Maota Fono le aso lena lea na pasia ai. Ia oso loa le haka, ia o loa i fafo, a o la e ua fai le palota. Fai loa le palota pasia. A, ia, po o tulaga foi na e, ia, a le la ita lava vaai mamao foi lea la, a fua la le mea lea, pei foi la o le tatou leitio. E, o lea e faatino i tupe, pei o tupe ia a Maori. A, a tapuni la, ia, e na tapuni foi le tatou leitio. Ia, aua a silasila nei i ai, e 700 a le i faia Kerisimasi, le aofai o le aufaigaluega ua faamalolo mai le Matagaluega o Soifua Maloloina. 700. Pasefika. E filemu lava e le o pisa. A o lo Tele lava mea ia. Tele mea ia o tupu. Ah, ia, o le iloa, ia oo le ofisa o le Matagaluega o Tagata Pasefika. Toatele ua faamalolo. A o le uiga o le faamatalaga Samoa se i vae atu lau faafofogaaga i lenei afiafi, e le aiaina lou finagalo, ae ne i o tatou nofoai. Ia, aua a faatino ia Maori, ia ua alu foi ma tatou. Ua. Ia pei o taita ia na o le tatalo lava la taita fesoasoani e mafai ona fai. Ia, Ia a i ai foi se mea foi se faamalosi faaleagaga pei pau lena o le mea e pe na foi le tatou pili lea i sitiseni lea sa sa e le i faia foi sau submission foi lele ona o lou lava manatu na pau lava lau galuega taua e fai o le tatalo ia ma faamalosi foi ae o le a lava le tulaga e i ai, ia, pei e Malo. E faapena lo taita lagona. Manaia, faafetai. Ia, o se mataupu na lana lea e lata mai le aso e tapunia ai. Ua tatou amatamea ai Samoa i lau faafofogaaga i lenei afiafi. Ia, finagalo i ai. O le a uma ona tapena atu laia e Aumatagi le, le link ia e mafai ona faatino ai e le tau, e le atoa se itula o faatino. 2 minute. E le atoa foi se minute. Ia, e ua tapena ai lava ma tulaga, e na o le omi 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 lava ia alu, ia e faapena ona fesoasoani. Ia ua iloa foi le, le upu foi lea na fai e, e maoli ana o asi ia tamasese ma i latou lea na, lea na faaunuua mai nei. Faaunuua mai nei. A, o lou uso oe. A, i taimi o tiga, na o i latou lea na o e asi. Ia nai taitai o Samoa ia na faaunuua mai ma falepuipui i Mount Eden. Ia na o Maori lea na o i ai. Ia atonu o lea ua tapa mai foi le latou manao e tatou te fesoasoani atu. Ia, o le a sou finagalo, e mafai ona fai lau submission as an individual, or ekalesia, faalapotopotoga, au lakapi, au voli, ia ma tulaga faapena, ia aua le lagolagoina o lea faamoemoe. Ia, a o le mataupu taua lava o lenei afiafi, tapena i ai le tatou laulau, ia, o le, o le, o le ulutala, o a ni mea e tatau ona ave le tatou faigamalaga o faia nei? Ia, e mafai nei faapea mai Rev, o le Atua lava, ia aua o lana ia lea galuega o lo o i ai, a. Ia, e sao lelei lava. A tusa la o lea ua muamua le Atua, a, ia o a la isi mea? A, o a la isi mea e tatau ona o ma ave? E pei o le galuega lea ou te galue ai au ia e, o le faamamafa lava o le tatalo. Manaia. Aua e mafai ona tatou fai mai o le faamuamua le Atua ae le o atagia i tatou mea e fai. Ae pei o le faamamafa lava aemaise lava masina amata nei o le tausaga. Faataua le tatalo e fesoasoani mai le Atua i le folauga ina ia faasologa lelei ma manuia foi. I lau matau atu i ai foi i mea o tupu i le tatou atunuu i lenei vaitaimi, e matua manaomia lava le malosi o le tatalo. Tulivae i luga o talosaga ina ia agalelei mai le Atua. Ua ta lagona lava le faanoanoa i lota vaai atu i lea vaiaso i luga o upega tafailagi i tusitusiga ma comments foi ia a tagata. Ua fiafia tagata e palauvale, ua le, ua le. Ua ta faanoanoa ai lava foi lele, aua ou te iloa tagata ia o la e o uma i lotu. A oo i Aso Sa e vivii, e i ai aufaipese, i lou lava talitonuga. I fua i lou iloa o le tatou atunuu e te lagona. Ae o se mea faanoanoa foi lele lata vaai atu i ai. I tusitusiga e matuai ia te au e te faaigoaina o le papau le Tofa. Ia le finagalo foi lele. E manatua e o tatou, o le aiga e pei ona saunoa ia le Tuiatua, o Samoa o le aiga. Faafefea ona tatou toe fetuiai faapoa a o tatou o le aiga. E manaia i lou manatu le taimi o ou taulelea, ou taulelea matua i le matou aiga i Samoa. Ia sa i ai foi nai taimi siisii ai foi saofaiga faataulelea latou. Ae i ai lava toeaiina na o lana lava lea tala e fai mai, fua i luma, fua i tua. Ia pei a ta mafaufau o le a lafo atu se upu, ia la e mafaufau o le tagata la e ta te ita i ai, a o la e i ona matua, o la e i ona uso ma ona tuafafine, o la e i lona aiga atoa, a lea la ta, ona o lota ita lea a saga faia saka tala i le tagata lea. Ae ta te le o mafaufau o lata uo lona, Ae faafefea pe a pe leaga le tagata lea? Manatua la e fua i luma fua i tua, o Samoa o le aiga. Ae a la mea le fua i luma le tagata lea? E alu inga la lau tala foi lele a faapea ua ia sala, a sala uta, a pei lava o ia tonu tai. A o fea o i ai le tofa fetuunai ma le a e tatou te onosaia ai le a o te o le mea lea ou te talitonu ai, o le tatalo lava le mea e manaomia lava e Samoa le tatalo, tulivae i le Alii. Tatou faasifo i le Atua mo lana taitaiga i lenei tausaga. Ia, o a lava mea tutupu, ia tatou tuu i le Atua. Aua e, a talanoa mai le isi itu, o la foi e talanoa mai le Atua. A tatou vaai foi i le isi itu, e talanoa mai le Atua. Le iloa la po o fea le Atua le. E numi faatasi le Atua ma faaupuga la e sau matuai le fealofani. Manaia. O lou fesili la le, aua le manaia le faasoa le susuga i le faafeagaiga i le tatalo. Ae o le isi level lalo ifo, o le a la, what should we pray for? Ah, Aua e lua la vaega. Muamua la ua faamalie atu o la muamua. Faafefea la pe a pe le lua tatalo. Ah, lona lua, ia o le a la le mea lea la tatalo ai. Ah. E manaia ia o le aoaoga a le Archiepiscopal lea na ou vaai atu ai tuu ae i luga foi i tagata i le Facebook i le isi aso. Ae tatalo aua le fai le Atua lepa i ai le foe ae mapu i le Ah, a o le gagana faigofie, upu faigofie. Ah, la e malamalama le Atua i le tatou gagana. O le Atua na faia le tatou gagana. Tuusao ai le Atua le tatalo. A o lou lava lagona, tatou tatalo ia aumai le filemu e le Atua. Ia aumai le filemu, ia aua ne i avea nei tusitusiga i luga e aafia. Aua leaga e oo lava i, ua folafola fana ma tulaga faapena. O le mea lena ou te le manao e tupu i le tatou atunuu. Ia, ona o le tasi vaega lea ua faamamafa ai lau, lau faataitaiga, ona o mea o lo o tulai mai i si o tatou atunuu. Ae faafefea la le tatou Niu Sila, lea faapea e leai se galuega, o la e tau fai se fale, tau saili se fale, ia aua o lea ua i ai le numera tasi. Muamua, o a ni mea e tatau ona ave i le tatou faigamalaga, muamua, faamamafa le ola tatalo. Ia, 1 A, o le gagana faigofie faaaogaina. Lona lua, aua le alu atu le Atua e, ia, ua ou tu nei, ia, fai, ia, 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 foi lea, ia, ia, tatalo i lou loto, tatalo manaia, manaia. Ia, tatalo ia aumai le filemu. That's another example foi lea mo Samoa la. Ia, e mafai foi ona faapea, e aumai le filemu i lou loto nei ua ou atu atu lava i le lava e le maua se galuega. O a auala e fai, ma tulaga faapena. Manaia la le vaega lena aua e pei o le faamoemoe lava lena ia o lata ita foi galue i le galuega lea ou te galue. Talu ona ou faifeau mai le 2007 na ou amata faifeau ai. Ola, O lau tatalo ina ia ou vaai atu i tagata lotu, o la e i ai le suiga. Ia ou te vaai atu i le tagata lotu o la e i ai le suiga. Ua vaai atu ua manuia a latou fanau. O la e sologa lelei a latou fanau. E le gata e le o join, e le o o i ni kengi, a ia maua le atamai ma maua nai galuega e tausi ai a latou aiga ma fesoasoani ai foi i mea fai. Pei o le faamoemoe lava lena. A ta vaai atu la e pei e le o atagia mai i lata aulotu le mea lena, ia pei lea ta te tuuaia lava e taita taita. Ia pei la faa, la foi e faaosofia atili ai lo ta naunau e saili i le Atua ma a. E leai se taimi foi lea e alu alu lava e faapea, le Atua e ua ou fiu ou te tatalo. A foi lea, a, o le a ea le mea o le a fai i ai. E i ai pese metotisi na e fai mai, finau, finau, aua le fiu. Pe le po le metotisi po le EFKS. Ae pei e i ai lava le upu na o le onosai. E i ai le toeaina na e masani ona lauga. E i ai se taimi e te ita ai foi lea lau susuga i le faafeagaiga. Ia matua o tatou tagata. E i ai lava lagona faapena i le tele o taimi. Ia ae ia aua ne i malo le ita, pei lava o upu a le aposetolo, aua ne i goto le la. Ae e pei ta te vaai faapena ona tupu ai lea. Ia ta ita a ta vaai atu o faaletonu mai se isi o lata aulotu, e ta te le tuuaia se isi, e tuuai au. O fai la lau galuega e le gata o le tatalo ma saili le Alii, ia ma ou talanoa i ai. I tagata. Ia la la o tau sila, na tatalo a la la e le iloa mai e A o lea te, ae tatau ona e alu i fai a A ma B, a, o C, a, i tula manaia, faafetai. Ia fesoasoani foi i le olaga o matagi o le tau amata foi le vaega foi lea ina ia toaga tatalo. A, o le a sou finagalo Matagi i le vaega lea? Ia, saolele faafetai. O lea tatou te le mea muamua, faamamafa le ola tatalo. Le ola tatalo. O le, pei o le isi mea ua mafua lau fesili i mea e ao ona tatou tatalo ai. Aua e, ia lea ua sa, lea ua tau, tau maua mai i le saunoaga a le susuga i le faafeagaiga. O le onosai ma le, o le malamalama. Malamalama. Aua e, po o le a lava le, le Aumai le filemu. Ioe, po o fea lava le tulaga o lo o i ai le soifuaga a le tagata lava ia, pe, pe a faapea e leai se galuega, le tagolima, vaivai faaleagaga, a, a tatalo i le Atua, tailo i ai, but my, like what I feel is, a tatalo i le Atua foai mai le malamalama e mafai ona fai ai faaiuga lelei, tonu lelei, aua e pei o lena e amata ai ona, ia o fea la e oso ai le isi gaioiga, a faapea la e leai sau galuega, ia e le mafai ona ou alu sue se galuega pe a le lelei lou, pe a le o set lelei le mea lea. Ia. Manaia aua o le vaega lea ua e saunoa i ai lea e faamamafa ai upu. A, ia aua e faatau toe foi le faapea e le lauga i le Atua. A, ia upu foi lea, ia faapea, ia, aua lea e i ai le isi, e i ai le isi tala na fai foi lea, e alu atu lava saofai, e le iloa po o le a le upu o le a fai, a o la ua i totonu o le falesa, it's me again God. Ia ma, okay, see you tomorrow. E toe alu. Ah, o le tala palagi. Ah, yeah, I may as well be a Samoa. Ah, foi la le... Faapena foi le isi tatalo lo vaai foi i Facebook ananafi. Ah, i o i atunuu la. Tofi atu le seli la sau talo mai ia. Whangaungau mai ou mata se i tātou tatalo. Ah, io, mai whangaungau mai lou ua se i ah, tātou tatalo. Mātu le faafofoga mai le atunuu. Let's bow our necks. Tusa la e te le e le masani e tatalo, a o faatatalo faifeau. Ae le Ia e pei foi le isi alii na na fai atu foi e sau e faauma le tatalo le O le uiga o le fesili ia Rick, aua lau susuga le faifeau lea la e te i luga ma maua le talanoa atu i lalo le mea lea e nofo ai lau loto. Tatou o faatasi pea o te taitai lua. O le faamatalaga, e le faigofie. Ah, o le isi mea na e le lotu ai le isi. O le isi mea na e le tautala ai le isi, e le sau ai le isi i le i se mafutaga. Ah, o le isi mea na e musu ai le isi i le tofi. Ah, e musu. Ona e le iloa pe faafefea na fai vaega ia. Ah, o lona uiga. Taua la na o galuega a le faifeau ma le ekalesia atoa. Ah, aua e le isi foi mea e tuuai le faifeau, ae leai o le galuega fai faatasi a le ekalesia atoa. E i ai se tusi tatalo e mafai ona o nisi e faatau e iloa ai fuaiupu. Ou te lagona o le, o le tele lava o le taimi e te faitau ai lau Tusi Paia ma e, ma e faamasani i le Atua, e te i lava ua omai upu i lou gutu e te le i tulou lava. E te le i, te i lava lou faalogo atu e ese lava lau faalogo i lau tatalo. Ah. upu faigofie la e te tautala ai ae tele ae leai e i ai le agaga o le Atua. A. E leai foi se mea o i ai i le faaaoga o upu maotua o le gagana e, a, e taua foi. Ae o le mea e taua ia e lagonaina o la e i ai le uiga o lau talo la e fai. Matamata ai Iesu i o talaitiiti i le, i le ata lea o le Sounds of Music. E tootuli ia, ia, ia tinā lea o Maria a, i le moega. A la e fai mai le Atua, o le Alii lea, a, e ese le manaia o ona uiga ou te vaai atu, a, pei faapena foi le, a o tatou e tau fai le lauga foi lele i le Atua tau, a, faapoipoi. Ioe. Ia, a o le tatalo na Ae alu alu lava la se aiga, a, te faalogo faalogo lauga a lota tama ma lota tina. Ia ua te faasaitai ai foi i upu a lota tama ma lota tina. Ae, ae, a, ae, o le mea lea, po o a ituaiga upu manaia. Ia, o la e faafofoga mai Samoa ua iloa tatalo ma tulaga faapena. But it is a fact of life. E talu ona talaitiiti mai sa ou faalogo i tatalo faapena, ae le i taitai ona ou faaaogaina. A, tai pei o le e i isi lava upu masani pei o se toa ma lau ou te le i faaaogaina na upu, leaga foi ou te le i iloaina. A, ae sa ou faitau mai i le lauga a Iesu i luga o le mauga o laitiiti sa aoao ai ia ia aoga Aso Sa o talaitiiti. Na ou tau ai la i upu la fai mai Iesu a outou tatalo, a, aua le tau tu i upu. Na amata mai lava la i ina ona ou, e le i aoa foi e so, ni ou matua se tatalo. Ia afai nei tatalo le manaia o tatalo i isi tamaiti, ia o ita ia e faigofie. E faigofie lava ta upu ta tatalo. E oo mai lava i le taimi nei, o lea lava e faapena au tatalo. O lea lava ou te, e mau lou mafaufau. Ia upu ia o le lauga a Iesu i luga o le mauga. Aua le tau tu i ou upu ma le mafaufau faapei o, a, o le manatu o isi, o le tele o upu e talia ai le tatalo. A. O le, o le vaega muamuli lenei o le, o lea vaega o le tatalo, o le, o le molimau mai a, a le afioga i le polofesa lea, le afioga ia Leena, Polofesa Siautu. A, a, a le fai o Tugia lea na faaavea foi ma Malo. O le psychologist, a. Ua tele le au pagotā ua latou galulue, a, ua leva ona galue, ua 30 tausaga o galue i falepuipui. Matua talitonu lava ia, o le tatalo e laveai ai fanau o lo o i totonu o le toese. Malie. A, o lo o na, ua i ai lana tusi ua uma ona tusi, tusia. Ua i ai ia, ia vaega ua, ua faapea ona faaaogaina ai lona poto i le pei ona galue ai. A o le vaega lea, o le tatalo. Na ou fai foi la i ai, e te aoao la le tatalo i le au pagota. Ia o si ona tama o le faifeau. Ia e tusi, tusi tatalo e ave. O tulaga faapena. Ia ai e alu alu lava lelei. Ia, a o le mea foi lea ua ta malamalama ai, ia, e oo foi ia te ita ia, ae le iloa se mea e te le faia. Ia, aemaise la vaega lea ua e saunoa ai. E simple. Ah, basic words. E i ai taimi e tiga ai lou loto i le mea tutupu. A ou alu la e masani ou alu i le paka i, a ou i Manurewa ou te alu i Mountford Park i le po i le leva o le i po o le 10, 11 agai i le 1, 2. Ou te alu la ou te savali i le malae. Ia ou te ou te ou te faataio ma ou a ma ou tatalo i le Atua. I isi taimi le Atua matua tiga lou loto i le mea lea e tupu mai. Faamolemole fesoasoani mai ia te au. Ia, ia fesoasoani mai ia te au o lea ou te ita, o lea ou te tiga lou loto i le mea lea. Ia, e ta te tatalo i lena po, ta te alu i le fale, ta te lagona le, o ta lagonaina le filemu o le Atua i se mea e tupu i lo ta foi tagata ma le e taua, o le taua e pei o le mea lena e muamua ia te au ia o le tatalo. There are strategies e mafai ona tatou faasolosolo ai. Aua e le faapea foi na o le tatalo. A o le Tusi Paia foi e i ai principles a le Atua. O le principle of o le a foi, o le o le reap and sow, a o le sow and reap, a pei faapena. Ia, aua o le isi la mea lena, a o le talo, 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 a o le mea, a, talo, talo, ae tatau ona e alu e, e lulu ma loigata e selesele ma le alaga fiafia. A, so o le... O le uiga la, e tatau ona o lua la lau fautuaga na faapea, a, ia e lulu ma e tatalo, a ia e alu e eli, eli ma, ma E i ai foi la le vaega ia te au, e pei foi le tagata e i ai lava lou lagona, o le tatalo foi o le galuega. So that's your first work, o le tatalo. Ah, fai mai ia, mai. E i ai le isi tamalii lena le afioga a le Atua e faitau i lana tusi. E i ai la le comment e maua mai mai. When we pray, when we work, we work. When we pray, God works. Fai mai a tatou galulue, tatou galulue lava. Ae a tatou tatalo, galue le Atua. O lona uiga e, e, Taua tele la le tatalo i le finagalo o sia foi tamalii. Talo pe a e mafatia, talo pe a e fiafia, talo pe a e fefe. I ua tele a talo pe talo i mea manao ai. Ia na. Ia aia. Ah. Mai la le isi faifeau na o le tele o taimi tatou te tatalo i aao foai o le Atua. I ona lima. Ah, give, give, give. Bring, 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 and then receive. Ae le se taimi o tatou tatalo i le Atua, tatou tatalo i ona fofoga. That seek his face, ah, his presence. E isi mea taua atu nai lo le tatou mai le mea lea, mai le mea lea, mai le mea lea. Ui e faafia la, ok la. Ia ua e tusa pe La tolu o salu fa. Io. E e le mafai ona tatou o ese ai i lalo lea ua manaia. Ia aua e tolu vaega o le tatalo, a, o le faafetai, o le faatoesega, o le o tatou manao. E tasi foi la na mea lea pei ua aoaoina ai tatou i na mafaufau. E, e, e. Ae a fai se sauniga e i ai, e i ai le mea e tau o le, o le praise, o le viiga. E, e. Ah. E muamua la le vaega na, a, ae le o le faafetai. Okay. Ae ma pei la la faaese mai le viiga mai le faafetai, but they all part of prayers. Ah. E i ai foi la isi taimi foi lele ua ese le faamanuiaga, ese le faamanuia, ese le, ah. Tusa e, e uma ae ua le na o le tolu. E. Ia, but e, e, ia te au ia i le aoaoga o le tatalo e le tatau ona aoa faapena le tatalo i, i, i tagata. E iloa lava e tagata ia. E i ai le taimi o tatalo ou te le, e alu sao lava lau tatalo i le Atua i le mea lea ou te manao ai. Instead of praising God. E moni lava i Salamo la e i ai lava ia pei po o le a le tiga o le tagata ae te iloa ai tua i faaupuga o la e lava e i ai lava le viiga o le Atua. E, e pei e faamamafa lava. They're not looking at the problem, but they're looking at God. So instead of looking at the problem, we look at God. So that's why we But you don't need a problem to pray. Ah, ah you can pray, you can, Tatalo lava. you know, Yeah. tatalo e faafetai ma ah, tulaga Tulaga tatou faapena. iloa la e silafia e le Atua mea uma. Before we pray la e silafia e le Atua tulaga lea i tatou. Ah, ae pei o le o le taua foi le tatou faaleo atu lava. Le isi foi na itu, ah, ia ae la e silafia e le Atua I lau tatou. susuga la le le faifeau. Ai e ua i ai le isi taimi foi lele ua ua fai le mea sese i luga o le auala. Ah, oi, ui lau alofa, lau alofa mai le Atua. Ia, e, e lelei lena tatalo. Ah, ia. Ah, e, e, God. Tusa la o, o mea na, o experience, ah, e te iloa ai lava, e te, ia te ita ita te iloa lava, ah, a te faaletonu ta te faatoese right at the time, ah, mea pe ua te whaia se mea se ta te, e ko meti lava lo so ma mafaufau. Sorry Lord. Ngā upu e lua na o le sorry Lord. That's a prayer. So e le manaomia sau kau whai aku ia. Ia malu ave i fale lou finagalo. Asu aku vai malu i puega. Ah. Yeah, that's me. Yeah, yeah, fiafia au e fai faapena. It's okay. Oh, that's me. Yeah, that's it. That's okay. Ah, fai pea ala ue lauga i ia. O ke lo whai aku i sese ia, ah, but I'm saying foi lele I i e le tau tui popole. upu. Pe o le whai aku lava le lauga Iesu. Aua tau tui upu. Ona o le, o le, e atonu e silafia e le Atua le agaga, a. Yeah. Tai pei o le mea lea e tele na maua, ou te iloa tatou uma e, a, a laulau mai loa se meaai, a. Aga laulau aku, a alu loa. Alu alu au, galo, oh, sorry God. Yeah, yeah, a ia le fai mai tai Iesu, tai Iesu, a. Ia, ia, tusa la, ia, vaega faapena. Ia, o le isi vaega, o le a foi. A faapea la e te ai faatolu a le taeao na, e tolu foi lotu. A, a pe a pe a, ia, ai, e kele na lavea ia, pe uma le isi fono, la isi fono, la isi fono. Ia, why not? Yeah. A, ia, na Samoa, oka oka le matagofie o nei, o le, o lenei mataupu ua amata ai le tatou uati muamua o le tausaga, o le tatalo. E le aoaia e Lapuaa Tamafaiga, ae o mafuaaga ma vaega uma lava o le tatou faigamalaga. Ia lea, ua matou manatu, faamamafa le ola tatalo. Ia, pei ona matou faatalanoaina nisi o vaega, vaega, ia, ia, ma lea. Ia, a i ai foi se isi e fia faasoa mai, ia, faasoa mai le 2 minute. Aua le aumai se lauga, na o sina mea puupuu e, e add value to the subject. Ia, faatalofa atu Leo Valaau mai luga o le laina. Manuia tausaga fou. Manuia tausaga fou i le tou ofisa mamalu. Ia, lagi e ma. Ia, se i tala mai a le ato ponapona. Manaia le, manaia le polokalame. Tai. Ua ou pikia foi i le finagalo o le susuga i le Ao Faalupega. Malie. E uiga i le tatalo. A ua ou valaau atu. Ia. Le faaaloalo ma le migao e tatau ai. Ia. Ou te manatua le pese a le aoga sa. Ia. E le tau fesiligia. Faitau le Tusi Paia ma tatalo i aso uma. Malo, malo. Malie Ma lou faaaloalo lava, faafetai mo lou avanoa. Faafetai Faafetai. Ia lea la, lea ua toe faamanatu mai faitau Tusi Paia ma tatalo. Sa, ia lea foi na maua mai se le faalautele a le susuga i le faafeagaiga. Faafetai, faafetai le faamanatu mai. Ia, o le vaega la lona, tusa la la e saunoa mai ia Vaefoe, o le vaega muamua, faitau le Tusi Paia ma faamamafa le ola tatalo. Ah, ia aua lea e tala foi nale, ia, ae le faia. Lona lua, o le a le isi vaega lona lua e tatau ona tatou o ma tatou i le tatou faigamalaga. Doesn't have to be just about God. O a isi mea ua aumai e le Atua mo le olaga, ina ia faafaigofieina. Fai lau laisene. Laisene ave taavale, laisene le taavale, ia, ma tulaga faapena. Ah, ia, o le vaega lona lua na. Nice. Siaki laisene. It's a good one. Ia, lona tolu. O a ni mea tatau ona ave i le tatou faigamalaga. Faafou lau passport. O au la e lavea i le Ia, tulaga. o tatou, ia, e faatali lava se i Sa siaki lava le passport taimi o tu mai. Vai fai mai, Fausi fai mai le mana, fai mai le mafaufau foi ngale. Na mai mau le, le 200 e alu ai e le, ah, e le a. Na faatali loa la ia, ia e sau loa. Ia, faafou le passport. Faafou le passport. Ah, e le iloa lava mea e tupu. A la e, la e valid. Ah, ia, mafaufau ae oulua i le isi vaega, le ua oo lona tolu. O le lou fesoasoani atu i le tatou tatou mataupu i lenei afiafi. O le fuafua le faasoa. Nice. Fuafua le faasoa. Fuafua lelei le Fuafua faasoa. lelei le faasoa. Ia aua e fuafua ae tuu la i ai le lelei. Ia mautinoa. Ia, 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 ia fuafua, aua e fuafua a, Ia. aua e muamua siaki o pe fia le mea la, ia, ia 14.49, ia alofa aoga le 13.00. A, ia. Faaopea ia. Ae fuafua lelei Le le faasoa tau tupe. A, manaia, fuafua lelei le faasoa tau tamaoaiga. Te iloa e, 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 e ono lavea ai foi i le, i le faasoa. Ia, aua o lea ua tatou talanoa i le, Ia. i le mea tau seleni. Ia. Ae e mafai foi ona fuafua lelei le faasoaina o le tatou taimi, o le, o le energy, te iloa pe Lea la, faa-Samoa le toe fai la i lalo, energy. o le soifua laulelei, welfare. A, Ia. a, ia, e ese la, o le toe faamanatu, o le faitau Tusi Paia ma faamamafa le tatalo, soifua tatalo. Muamua lena, lona lua, tapena lau laisene, laisene lau taavale ma tulaga faapena, lau laisene avetaavale, so ia solitulafono ma e avetaavale ai pea, le o i ai sou laisene, ia ma tulaga faapena, faatino mea na. Lona tolu, faafou le passport, tapenapena, o le passport e tatau ona valid i taimi uma. A, ia, faafou le passport. Lona fa, fuafua lelei le faasoa o le tamaoaiga, budget. Budget. A, tulaga la. Lona lima, o le a, maintain your welfare. A, o le a, health, Well-being. Well-being. well-being, well-being, yeah. Ia, o lena. O vaega la ia, faalautele mai Aumatangi faamolemole. O le, o le fuafuaina lea ma le tausiina o lau taimi, o lau taimi faaalu. Ia, ia. Ia. Ia, o lou soifua. Aua le alu le po atoa o e ka alo alu Facebook. Scroll, ia. Ah, tau ana e moe. Ia, Ah. se malologa. Ia, time, o le well-being, soifua Yeah, maloloina. time management. Ah. Ia, vaega uma ia o le, o le, ia. Rev, o le a sau fesoasoani? Ah, manaia le saunoa mai. O le isi lava mea o le ia lava foi taimi ma fanau. I taimi ma le aiga. Aemaise foi Ah, ia, ma le lomatua ma le toeaina. aemaise foi ulugalii latou latou foi va foi ia E i le isi taimi o oulua ma, ma le faletua ia Pam. Se faiga se faataitaiga. Ia, o ala. O, O taimi taua ia maua taimi ma te o ai ua ou alu e momoli le galuega ma ou alu toe piki mai. E le se taimi lena. O se taimi ma te talanoa ua pei E le se taimi lena mea. Tusa o le o le o le a foi o le o le mea faafuasei le E mea ese lena. mai la i taimi mafuta ai foi i tatalo ma a taimi o sauniga ma faapena. E i foi taimi e a tapena sa'u lauga i le Aso Sa ua ou manaomia loa le fesoasoani i si ou toalua e sau i mea tau computer, i mea ou te iloa e agavaa ai ia. Pei foi la o nei ia taimi Pau lava la na o le taimi e te fai hana. O taimi foi la nei o lea ua ou faaaoga si ou afafine aua la ua, ia, pei la ua fai atu atu ai i luga le map lea o le, ia. Ia na na o le fai lava o le faitau Tusi Paia, tau le matua ia faasino loa le map. Ua faigofie lava le malamalama tagata e vaai atu i le map lea ua tuu mai i luga le faasino atu mea ia e talanoa mai ai le tusi. Ae manaia Ia na o le avatu lava o le message latou a o lea pei ua manino tagata i le mea lea e talanoa mai ai le tusi, le script. A o le, o le tapenaina o na vaega A o uma. isi mea le O le, o le maua ai lau mafutaga ma laua. A, tusa la le te faaaogaina laua. A, a le tou te La foi la la foi la te faaaogaina ua. Tusa o le 50, le fa win-win. Ah, win-win. Ia, manaia, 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 e le, e le, le, o le atoaga o le numera 5 o le well-being, tausia le taimi, time management, soifua maloloina, taimi ma le whanau, taimi ma lou aiga, si ou toalua. Ia, manaia tele. O le a le isi vaega o le well-being? Ah, fuafua lou tausami. Ah, ah, ia lavea uma a tatou. Lavea uma a tatou. Lavea uma a tatou. O lona uiga, fai se atu faamalositino. Ah, ah, faa, ma, losi, tino. Ah, iwa vaega uma na i totonu o le soifua. Ia aua a alu nei i le taimi lea e pisi ai, ua leai ma se taimi e exercise ai. Ia. Ah. Ma le tausami foi. Ioe. E, aua e tatou e tele na faapea vaega keep it ai. A o le isi tagata foi lea la e eseese tagata. O le isi tagata e oo loa ina mai, popole loa ua le tausami, ua le ai. A o le isi tagata a oo nei ina pisi, na pisi ai lava, pisi ai lava, moe koe ala, e uma age le aso faapea, e, ua galo ga ua galo ga ai. E aiga la agaga o saofai a uma lou puaa ma le a ia le faatupu mai loa. A ia O le fuafuaina la, o le fuafuaina. Ia o le fuafua le tausami ia oka le manaia o tatou talanoaga. O tusa o lea tau talanoa tatou ia tatou. A ia a lea a lea e o mea e faataua Samoa i le faigamalaga. A aua e le mafai ona alu se malaga a la e o mamai. O le mea lea tatou pei e mafaufau foi lele i le ai ma tulaga faapena. Ae a tatou o i mea e fai i mea e fai i tatou faalavelave ma mea faapena, ni gatherings foi ia e fai. Pei o le tama lena a faaletonu e E misi loa. Muamua. Misi loa. E tatou fai mai la e fuafua le ai, ae pe a tatou o atu e faaletonu meaai pei e ae tatou o la i mea e fai toatele i le au papalagi vaeatu le Ia na o nai finger food a foi e. Ae leai ma se se komu. Ioe. Mai ngai fruits tatou vaai atu la e. Manaia. Ai fiafia nai tagata. A o tatou, e pei se myth le mea lea o le mai ae a o atu i mea fai e pei a leai se puaa pei faitio nisi e Ia leaga. fai mai e kumu ia, ia e leaga le aso o le aiga e. Koe paʻū lava le a. Ia ae manatua, ia o lenei vaitau ua tausami taumafa, taumafa le vai. Tulou lava foi le aufaigaluega le faafofoga mai i le tatou atunuu, e i ai le isi faifeau na e talanoa foi i latou tino vaeatu ua amata ona lapopoa ae fai mai le isi faifeau na, leaga e le folomolomolea le maau o le ekalesia. Ae mafai la ona fai le ekalesia. Le iloa la po o fea. E faaliuvai mai le, le maau. Ah, ia, aua o le, o le uiga se i tulou Samoa. Ia, tuusao lava faamatalaga foi o le tatou polokalame. O le isi vaega o le soifua maloloina, toaga inu vai. Ah, ia, o tatou e le fiafia e inu vai. Ah, ia, a lea fai mai, e tatau ona 8 au ipu vai i le aso. Ah, ia o au o le tele a isi taimi o le 3. Ia, ia pe a fua ia na faaopoopo loa lea pe 6 kofi. Ah, ia e le o mafaufau faapea, is that water? Ah, tulaga faapena. Ia, a o vaega ia laiti, ae na ou vaai i le Facebook about last week, a lea fai mai, ia fai se malologa o lou tino, otherwise o le a fosi e lou tino lau malolo. Ah, ia, lea la vaega la ia tatou te talanoa i ai. Ah, so we have to be ahead of it. A faamatala mai la le fosiga e le tino o le malolo. Ia, o le matupogia, o le stroke. Po taoto oto falemai i le lua vaiaso. Taoto oto falemai. Ah, ia po le alu atu ai lava. Ah, ia, ia o le, o le, ia, talanoa foi lea. Faaiuga o le tausaga, loka lou mai. Ah, na ua silafia. Yeah. It's like the body just crashed. Yeah. Ia, na ou faapea lea i lou mafaufau ia te au, What for? Ah, ua ou leai ma sou aoga i se isi. Pe afai o lea ou te mai. Ah, e leai ma sou aoga i si au fanau ma si ou aiga ma, Yeah. ma, ma le galuega. Ia pe lea ua leai ma sou fesoasoani mai le leitio latou ia ua la ua. Ah, ia le mea foi lea o le alu alu e leai se malosi. Ah, lea la ua tatou talanoaina i le vaega lea, well-being, tausia le taimi, time management, e tatau foi ona moe. Ah, ia moe, 8 itula faigaluega, 8 itula o faatino isi vaega o le hobby lea e maua ai le savali. 8 itula e moe. Atoa le 24 o le aso. Ah, ia tatou tausi, tausi le vaega la. Ia, o le a le isi vaega? Lea ua la ono, fa, 40, 40 vaega. Ah, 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 toaga i le galuega. Ah, faamaoni i le galuega. Ah. Faamaoni i le I le galuega. galuega. Nice and simple. Ah. Ah, aua le... Ia, a fai ana la 10 tausaga o e faigaluega faapea la e lelei, a la mo tuaiga supervisor. A o la mo tuaiga, a, i uiga e i ai vaega na e tatau ona e asiasi ai. A. E aofia ai ma le mea lea tatou te iloa, te iloa tatou e, aemaise lava tatou Samoa. Ua uma uma ia tagata o le aiga ua bereavement leave ai. Ia, si o uncle, Yeah, si o yeah, auntie. yeah. Se tau wha- Ae ese le mea la e alu fai. Ah, o mea e tupu ai le mai lea na talanoaina le lima. Ah, ia tupu mai loa le ma faalavelave moi ia. Moi ia, Ia, ia. ua le Ua iloa loa uma le le- fai. Ah, ia, e faamaoni atu, e faamaoni mai foi. Yeah. Ah, ia, a le uiga, aua ne i tatou avea ni amio ma ni mea sese. Ah, faamama lou mafaufau, faamama lou tagata ma tulaga faapena. Totogi aitalafu, numera 7 lena. Nice. Totogi au aitalafu. E le alu ese le aitalafu pe a le totogia. O le loans. Ae silasila foi, pe i ai se auala, aua ne i toe aitalafu. Aua ne i toe loan. Ah, tulaga faapena. Ia ua tatou loan uma. Aua ua malamalama lelei. Ia, toeitiiti lava uma le isi au loan. Ke le toe loan lava. E uma loa, uma. Uma loa. Ah, toeitiiti lava e uma, e matua sami, matua sami lava. Toe $100 le mea la e toe o lau personal loan. A sa oo lava i luga o le fia. Ah. Toe faaopoopo. Le, Faaopoopo le. le, no more. No more. Ah, o le, o le uiga o le tala, o le mea ua maua o lena. Afai lava na o le saimini ma le falaoa, o lena. Yes. Ah, o le a. Ia, ai, totogi aitalafu, faatea le aitalafu. E le totogia le isi aitalafu, le isi aitalafu. Ah, Malie. Yeah, work out a way. Ah, work out a way, a le vaai se budget advisor. Ia, e i ai tele o banks ma ofisa o le, o le a foi, Citizens Bureau, o le Yeah. free tagata ia. Ah, ia, aua ne i saisaitia i aitalafu ma tulaga faapea. E i ai le auala, e i ai le auala e te alu ese mai ai. Ia ma na vaega aua ua tatou oo uma i ai. Yeah. Fitu na, valu, o le a le valu? Save a dollar. Ai, ia. Togi lau aitalafu lona valu, save. Save a dollar a day. Ai, sole ka i magaia. A kolo se furu e loka la. Leai, manaia, o le faaupuga lena, ia tatou maua le olaga o le. Ia na ou faalogo ai lava o laitiiti po o le 10 tausaga talu ai po o le 20 tausaga. O le isi loomatua na matuaiga, me ia o matou Samoa, we don't save. O lou mafaufau faapea, e le pepelo. Ah, e tou te sefe foi tatou ia. Yeah. Ah, e ona e faapea lana e eseese. E i ai le agaga faapea o tatou, tou te matitiva faafesagai. Se uka le lava faafesagai ma ni aumaki. Tatou faafesagai faamilionea. Ah, ah, so how can we do it? Ah, how can we do it? Yeah, we have to. O le saving a Samoa e pei e save i ona aiga. Ah, ia, ia, isi taimi ua leo mai le aiga. Ia, fura. Ia, a fai ka mo faalavelave o lea, ia, e alu ave e fesoasoani. Ka mo faalavelave e alu ave e fesoasoani. A oo foi la ke miku block faalavelave. E expect foi le omai o ka aiga e. A. Ia, ae faalavelave ua luluagia tatou ma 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 mo mea o private life a le Western. Pei o le uiga Rev o le mea lena sa fetaui aso ai i Ia, Samoa. ona o le ua Na o, na o le nuu lava lea e te nofo ai ma Samoa. Ah, a lea la ua tatou omai i fafo o le olaga lea ua i ai. O le ua fatu le ua luagia ma le ma le olaga faa a. westernization foi lele ua Globalization lea ua tatou i ai private sao foi lelei. lele pei ua tau ua amataina tu tuputuiga tulaga na pei ua le ia faataitaiga la i ai lou faalavelave e le i mamao tele atu. Ia, o si ou aunty e logo uma a aiga i faalavelave. Ia, a lea la ua ua tupu ia ai le faalavelave. Ia, e leai se isi e alu e logo uma aiga nei na alu Ia, o te logona foi le faanoanoa foi lele i le isi itu. But on the other hand, o lea ou te mafaufau au ia i le i suiga ua i ai foi nei olaga ma tulaga ua tau foi faafaigofie ia tele o, o mea lea. O le a la le mea na fuafua lelei faalavelave. O le a la le tofa i le tatou atunuu ia na pei o lo taita lea sa Manaia, ita talanoa atu manaia ai foi tele. lele. Lei tau atu pe lala o pala ai. Fuafua lelei mea fai. Ah, ia wa o le tau talanoa fale aiga. Ah, if we don't tell ourselves what to do. Ah, tau ke e whaauaua. Ah, wa afua la isi vaega manaia ia o le mea lea ua e saunoa ai Rev. I mo o le aganuu na, na, na faafailele mai ai tatou. Ah, ia vai la ia au matangi se vai atu ia. O le na whanau New Zealand ma ola i New Zealand. Ia, a lea ua sifi o fai faalavelave. Ah, lea ah, tusa o lea ua, ua tatou avatua ia tatou whanau ia le isi foi vaega mamafa o le, o le soifuaga. Ah, ae uiga o le faamatalaga, e tatau ona tatou tilotilo la i le lumanai, e a le auala. O lea ua ou mafaufau i le tatou malaga lea na tatou o ai i le itumalo o le Tupu Maori. Le tele, ia, e 6,000 le tatou tupe lea na ave. Ah, lea na ave i le pasi a, lea na tapena e le Afioga ia Aupito ma le Ia, ou te iloa foi isi pasi ma isi vaega e faapea. A o le uiga o lau faamatalaga, o le faamaoni, o le koha. Ae avatu lava tuu e fesoasoani, nothing else. Ah, ia, e pule ai la tatou i mea na e fai. Pau lava le mea e fai e le aiga po o le marae la e i ai, ia o le tali mai. Ah, ia uma. O le koha na Maori i le faalavelave na oo i ai i lo au Wellington. I le a le maliu na fai. Ae meinga le koha Maori nei tagata Maori se 35 tālā. I. A mai te tusi. I. A a la le ma siliva foi ia le. A to 35 tālā pe a ua whaatasi. O la e feola la le taimi. E pera le uiga lau tala foi lele. La e e te vaai atu la e fiafia tagata. E. E leai ma se mea o e vaai atu po o popole foi lele ona na le na le 2 tālā lea na sau mai ai. Ah. Faatusatusa la ia tatou. Pei a laitiiti tatou tatou sii pe ua Pe ua mama, mai ia o maka o ai. Ah, a ua le iloa, ua leai ma se isi tupe. Ah, you know, pe i se auala foi le fai ai. Ah, without. Ia e, ia, e le aoaia e lau puata ma faiga Samoa, e ona i talanoaga ma le tisila foi lea o le, o le laulau. Ia, po o a ni vaega e, e tau talanoa faafale, a, se i tulou, a, e le aiaina, a o le, a le faia e tatou, o ai e faia? A tatou le suia, o ai e suia? Ia, aemaise, ia e afaina fanau, e afaina le, le, le siosiomaga e o tatou te ola ai i lea aso ma lea aso. A, aua a le tapena vaega ia, A, a le faamaoni i le galuega, a le totogia aitalafu, a le fuafua lelei mea fai, a le faafoua lou passport, faafe, e tupu ai le mai i le mafaufau. A, e pressure ai oe i mea ia e tatau ona fai. A, ia, lea la toe 10, toe tasi lava. Ia, Aumatagi. Have fun. Ah, have fun. That's so beautiful. Aua po, Yeah. po fea le mea a luga lalo ia le soifuaga. A le fai mea fiafia. Ala. Yeah. Yeah. E le oki a ko mea. Pe o le mea nga e tapeleni ai mea uma lava. A, Taina. O le have fun. Yeah. Fai ma le alofa. Oh, Yeah. Happy days. Happy days uma. Ia, o a ni mea tatau ona ave i le tatou faigamalaga i lenei tausaga fou amatalia muamua. Faitau le Tusi Paia faamamafa le ola tatalo. Ia na ua outou silafia le manaia o le faasoa. Lona lua, fai lou laisene, lou laisene avetaavale, laisene le taavale ma tulaga uma o lo o faapena ona faa, you know, faatosotoso ai lava i lou finagalo a ua le faatino. Tolu, faafou lou passport, e le iloa lava le sau o le laki e te tafao ai i o i Amerika ma Alaska. Ia, a la e oso atu la e lelei le passport. Fa, fuafua lelei le faasoa tau tamaoaiga, matagofie budget wise. Lima, well-being, maintain a well-being, tausia le taimi, time management, soifua maloloina, lava le moe, taimi ma le fanau, ia i ai se taimi mo oe ma lau fanau, taimi o oe ma si ou toalua, ia taimi o oe ia ma lou aiga atoa. Ia taimi e te faamalositino ai, ia fai lau exercise, ia ma fuafua lelei lau tausami, ia aua le soifua maloloina, vaega uma ia e maua ai lou soifua maloloina. Ono, ia faamaoni i galuega ma le valaauina, ia ma tulaga uma faapena. Fitu, totogi au aitalafu, e le o ese, they will never disappear, we have to pay them. Ia, ma vaai auala e aua le toe faia. Valu, ia, ia iloa la sefe, aua o le auala la lena e maua ai le le toe faia o ni loans. Ah, pei ona saunoa Rev, save a dollar a day. Ia, tago la e faatele foi na le 20, ia $20 a day. Ia na ua fia, fitu ni lua, 140 le vaiaso. Pe tago la sefe 20 na le la alu lou sikaleti. Ah, tipi na ulaula. O toe faia na mea ulaula, e le manaia na mea. Maua ai lou mai. Ah, ia mai mau tupe. Mai mau tupe alu ai. Yeah, now I learned my lesson. Oh, after all those years. Ia, o le iva, fuafua lelei mea fai. Ah, ia e fua le tupe e maua. Ah, tulaga faapena. Aua le atu. O le isi mea na e tupu ai le mai. Ah, o le stress. Ah, o le a le mea ua i ai, fai, fua lelei. Ia, and the last one, number 10, have fun. Ia fiafia le tatou faigamalaga i lenei tausaga 2025. Ia, mai le patipati tele na. Ia, malo, malo faafetai. Ia, o lena Samoa, o le tatou uluai uati lea o lenei tausaga 2025. Momoli atu ai ma o matou alofaaga, matou faamanuiaga, ia maua taufai maua i tatou se tausaga fou manuia ma le fiafia i tulaga uma ma faamanuiaga, ia, ma opportunities ma vaega uma ua tapenaina e le Atua mo oe ma lou aiga. Ia, we are right there with you, journey with you, ia tatou faimalaga ma le fiafia. Ia, final words, Rev ma Matai. E na sina faalautelega o le have fun ai na le mai le afioga a le Atua o le o le olioli i le Alii. Ai, Tusi le Aposetolo Paulo foi lele ia Filipi, olioli i le Alii, toe fai atu, toe pela ai saku o lua i ina le tāua foi o le olioli. Ai ai se isi toiga olioli. A o lana tusi ia Kesalaugia lea fai mai o le finagalo na o le Atua ia i tatou e ala ia Iesu. E tāua la le olioli. Lona uiga pe faigata, pe faigofie, pe o mea lelei, mea faaletonu. Talia. Ia olioli ai le Alii. Oh, beautiful. Viia lava le Don't lost your smile. Yes, sir. Yes, sir. Amutangi, final words? No, no, saunoa le susuga i le faafeagaiga. Just manuia le agai atu ma lenei tausaga, tausaga fou. Tautai le Atua i le tatou faigamalaga i lenei tausaga ia taunuu ma le manuia. Nice. Ia, o le a la se tatou pese e faauma ai le tatou ati muamua? Olioli ai le alii ua vai hui. Ia. Ia na Samoa lau faafofogaaga i lenei afiafi. Lea ua toe 10 minute ona ta le 11. Ia, faafetai tele lava i lou mafuta mai i le tatou polokalame matagofie. Ia, lenei avanoa e faafetai i le matou laulau, lau susuga i le faafeagaiga. Ia, Aposetolo, faafetai mo le faasoa, faafetai mo le tumatie foi ma e faapea ona e taulogologo pea au faiva, ia, faletaitai e lafu mamoe. Ia, malo faafetai i lau fautua e le gata, faapea foi lau fetalaiga Autagi, ia, o lo o faapea ona tua atu i ai le tatou galuega i ou faiva faa-technician, ia ma tulaga faapena. Ia, malo faafetai, ia, viia pea le Alii i le soifua faaaogaina. Ia, au manava foi i Tofilau, tai Samoa i lau mafuta mai, o le a faaauau atu pea le auaunaga a le susuga i le faafeagaiga ma le fetalaiga ia Autagi. Ia, pe a maea nai pese ia e lua, kuata e tea ai le 10, ia, mafuta, 11, ia, mafuta mai le susuga i le faafeagaiga, faaauau atu tatou polokalame e pei ona masani ai. Soifua ma ia manuia.